Hola, hola chicos y chicas de YouTube. Hoy les voy a traer un video de hacer sonar unos slimes y no voy a hablar nada para que escuchen estos sonidos. Pero también les quiero comentar de que por favor vayan a ver una niña que hace videos y se llama La Bala. Ella tiene unas hermanitas que su canal es Las Balitas. Así que por favor, a ellas dos vayan a verlas. Bueno, el primero con el que quiero comenzar está en esta caja. Están acá, miren. Están por acá. Tengo uno super mega ultra fluffy. Uno verde que está por acá. Y este amarillo. Vamos a comenzar con este verde. Y después ya no va a ser mío porque se lo voy a dar a mi amigo. Y se llama Julia. Mi amigo se llama Julia. Y él quiere este slime. Espera un momento. Luz, cámara, acción. Bueno, entonces él quiere este slime y se lo voy a dar. Y creo que quiero una extensión. Que por si acaso las extensiones son colones. Y tengo esta que huele ultra mega genial. Entonces le voy a echar unas pizquitas. Y vamos a mezclar. Y chicos y chicas de YouTube, en otro video, yo les voy a estar enseñando cómo no se les sequen sus slimes. Yo no vi videos, pero estaba intentando unas recetas. Y entonces ya sé cómo hacerlo. Si quieren les traigo, le hago ahora uno porque este está duro. Por si acaso. Aquí tienes un slime. Acá yo tengo mi slime que la tengo que arreglar. No se ve en la cámara. Mi cámara es un poquito fea así de color que yo sepa. Bueno. Y entonces ya. Entonces le voy a echar un poco de agua que la tengo acá, miren. Ahora se las enseño. La tengo aquí en un jarrito que dice Tampico porque yo como estoy en Perú, este jugo es delicioso. Bueno, ahora voy a poner así como una fuentecita o una piscina, así para que no se salga el agua por los bordes. Y que ahí tenga muchas capas ahí abajo. Y entonces ahí tengo nuestro slime y tiene el agua. Después vamos a cerrar con las esquinas así. Perfecto, está quedando muy bien. Y después haces así. Y después hay que intentar que no se rompa por ese lugar, porque si se rompe sale el agua toda. Ya, y después si aún no te sale, tienes que echarle más agua. A mí yo le estoy echando más agua. Está increíble. Y como les dije, por favor vayan a ver a La Bala y Las Balitas. Y por favor suscríbanse a sus canales, está muy bien. Tienen más de 7000 suscriptores. Bueno, está increíble. Que se me fue por acá. Y yo digo que está increíble porque yo tengo ese Play-Doh. No tiene nada que ver con el slime, pero les quiero enseñar porque se parece mucho, pero muchísimo a este Play-Doh. Mira, déjenme abrirlo. Miren. Y no se nota tanto, pero este es como pero este es turquesa, y este es azul. Pero es azul con brillos, pero están un poco parecidos. Este azul con brillos y este turquesa con brillos. Están muy idénticos. Y tienes que echar hasta agua, no es cantidad. Si este está muchísimo duro, lo tienes que dejar como reposar toda la noche en un frasco de agua. Y si no le funciona, pues hagan lo que estoy haciendo ahora. Y si está así como una gota dura, solo echarle como más o menos de agua. No muchísima.
Nada mucho. Y poquitito. Así que se me salió el agua, por eso no quiero botar. Pero está increíble. Ok, ahora vienen los anillos. Ahora me voy a callar para los sonidos. Siguiente. Ahora tengo este amarillo con bolitos crunch. Bueno, chicos y chicas de YouTube, eso ha sido todo por hoy. Es que ahora estoy cortando el video y en otro video lo voy a seguir haciendo, porque ahora lo que pasa es que es tan tarde, son como las 11 de la noche. Entonces, como tan tarde que se acabó este video, si les ha gustado, coméntenme, suscríbanse a mi canal, denle like y apliquen, cuando se suscriben, apliquen la campanita para cada vez que les llegue una notificación. Bye, los quiero mucho.